ini patahan dari besi yang diproses tadi lor, sama teman kita yang dibuat golok. Ini juga akan kita proses jadi golok yang indah tentunya lor. Sewemprat engko ya resik. Kae tak kene karo buah kae. Bulan ngono kuwi, imang iki. Saat kita melaju. Hilangin kok iki. Anak semu.
Oke, sekarang kita tinggal memperindah, membuat variasi. Potong pipa, ini pipa dari gagang fiber, gagang egrek sawit. Bahannya putihan, nggak bisa berkarat. Setelah siapkan gagang, kita arahkan untuk yang calon masuk ke dalam karaknya loh, kita pukul biar agak keras. Nah, kan ada bekasnya.
tak telepon mau ki. Oh, tak yo wes. Nah, kalau untuk pengasahannya kita ini makainya ini loh, yang grade kasar 1, grade 181. Ini perkat, maksudnya perkat ini yang bisa diganti 180, 150, 200 sekian itu. Terus sama yang hitam ini grade 1000 sampai 1500. Nah, seperti ini lor hasil akhirnya. Sekarang kita cek ketajamannya.
tajamnya udah nyus setajam silet. Oke, kita coba dengan media keras. Kita pakai untuk ngupas kelapa, lor. Waduh, nyembur, lor. Kita potong aja. Kelopone kopior mambu tengik, lor. Asem tenan. Mambu. Makannya halus banget, lor. Biasanya kalau udah halus gini ya bisa dibilang sangat tajam. Ayo mahoni. Yang jelas karena ini golok kerja, ini udah sangat memadai, lor. Jadi kalau dipakai untuk tebas maupun untuk keperluan ke kebun, ini udah sangat cocok. Modelnya sangat keren, ketajamannya udah standar. Oke, lor. Sekian video dari kita, jangan lupa lor like dan subscribe-nya. Sekian, terima kasih.